Kaqala uthi qala ujonge imizo zakho uzotyhafisa ingxaki yakho funa wakho. Uhlabela uhlabela umuntu ohlabela uthi there is one thing I know everywhere I go, Jesus has never Ngena xesha kaphosatanimaka ngena xesha bazalwana ithokhosatanimaya ngena xesha uthetha nawe uthethe nabantu bangxaki nofunda ukuthini but uthetha nawe uthi there is one thing I know. Wena Nkulunkulu wabushilo ezwini wakho wathi you will never forsake me not for leave me. Kanti ukwenze njani? You need to walk with your God. Ikifiki winter season iyafika nasebandleni kodwa iningi abantu abantu sebejikile bazalwane. Kodwa ndihambi nabantu, ndihamba nawe Thixo. I'm walking with you. Can I help you? Never ubhale abantu enhliziyweni yakho uyimshumayeli. Ingxaki yethu bafundi bami, sithathe abantu sababhaka enhliziyweni zethu. Ithi incwadi yebhayibhile, oh Nkosi Jeremiya 31 verse 31 qala umnqophiso uthi ndizawubhala umyalelo wam ezintliziyweni zenu. Thina sisusa umyalelo sabhala abantu ezintliziyweni zethu. Ngento sebezilimazile abantu awukho umyolelo kukho abantu. Walk with God. Babambe bohobolozi bakhumeze ukhanta ngamathongo kwezi ntombi lethombe ngegazi. Khona amaxesha sometimes izinto zibethe zibethe uzezazi uxhamposhile nathi siyawathemba sizosifaka uxhamposhile kanti phaa uxhamposhile khona kufuneka zikubethe uye emadolweni kanti napha emadolweni akhuluma ngakayiboni. Zikubethe ulale ngesisu kanti ekulaleni kwakho ngesisu kunento oyibonayo. Ndibona umququmbelo kodwa noba ndikhula ndinje ndabamba umququmbelo wabo phaa phaa phantsi koPetro khona into endiyibonayo. Zange ndiyibone ndihamba ngenyawo, zange ndiyibone ndikhupha ngamadolo, zange ndayibona ndibele phantsi behlekisa abantu lala kwaphantsi kanti uJehova undibonise ndinento endiyibonayo ndingabisandiphakamisa ndiyekeni nje ndiyekeni ningandincedi khona endiyibonayo. Eluva eluva bazalwane, ubona uYesu asithwa ngabantu, ubone uYesu waphindisa uYesu asithwa ngabantu, ubone uYesu wathi uba ndingabamba ndikhulume lo uba khona abantu abasithatha andifuni Yesu oko mkhulu. Abantu abasecaleni koYesu abawazi amandla kuYesu. Ukuba bebewazi amandla ekuYesu opethe nozawubaphika. Sure. Walibala le situation yoba uyopha Holy Spirit of God wacinga ngempiliso yakhe ngepurpose yakhe wathi never mind situation engikuyo kodwa ndiya kuye. Andiyanga kuPeter phaya noMateyu, but ndiye kuYesu. And I know ukuthi andizumfumana uYesu, but ndizawuba ngumntu kumbele. Yibazalwane baba nomntu kumbele. Ungabambi ubaba umntu kumbele kaYesu. And sine-10 days bafundisi babo sibabambe babe lapha kuthi. Masiba xa sebefikile kuthi, masibagqithisele kumnikazi webandla. Ibandla likaKrestu ayilobandla likaFrance, libandla likaKrestu. Every time sezinto e-wrong ebandleni, zaba accountable for these souls. Andihambe ngothina ngeBhayibhile. Ahlale phantsi lapho sesikuyo. Hlale phantsi. Ndivale. Ingathi lo mzekeliso liva, ingathi ndiyambona uYesu, because umzekeliso lale. Ingathi ndiyambona uYesu uba eza kazuhoyanga. Xa into azixelela yona ubana jongani naze nithandaze. But kuyo loo nto eniyenzayo anithandaze, ningapheli amandla. Ngamanye amagama, into abangathi ningapheli mandla. Uyazi uba sometimes ndizawuthi ndikhona ndingapheli. Sometimes uzawuthi uthandaza ndingakuphenduli, kanti ndizityhila mna kuba ndinjani. Kukho amacala kaThixo singawaziyo kumele siba singentlupheko. Kukho abantu abazi uThixo as a provider, those people, they are in danger. Abamazi uThixo uba nguThixo o-provider bayingxaki abo bantu. But ubona kutyhilekele abantu abathi uyi-provider, unguJehova Rafa engaphelisi, unguJehova nike engandikhuselanga, but unguJehova Nisi. But as long as ndimbone sesihlalweni engenaRafa, engenabantu, ndibone yena. Xa ndibona yena ndifane noDavide uthi ndingathandaza ubusuku nemini, wena Thixo wathi ubukhona kodwa waphendula. Uthi iinyembezi zaya, iinyembezi zam zawele engqayini, kodwa wena Thixo wathi ukhona waphendula. Ngamanye amagama, noba ungathandaza namhlanje, usenongaphendulwa namhlanje, kuyophendula abantwana bakho. Hayi, ayibazalwane, xa utothandaza uqhubekeke, kanti wenza i-investment for abantwana bakho, for your generation. Kodwa ndizowutsho phaa kunamhlanje, ningayeki, ningayeki. Zikhona izinto, ningayeki. Bakhona abanitshapisayo, ningayeki. Bakhona abanibhlemayo, ningayeki. Bakhona abaninja, ningayeki. Ah, cela uyeka bana, ningayekanga. Ndenza umzekelo le, ningandivika bona. Do you know umntu uyakwazi athe ngumntu le ayotshaya intsangu, then utshaye ubusuku bonke le, abuye kusasa? Siyakwazi uba ngutata uGoboyi, but ngoku sisesabona ukuthi although ngutata uGoboyi, but sibona omnye utata untsangu apha kubo. Besingekho ngelo xesha betshaya, but ingxaki uye wahlala nentsangu, yena wanevumba lentsangu. Sangase kubekho abantu ebandleni kaJehova, hayi, abazawunuka uThixo. Xa behleli kuThixo banuke yena, kuba abantu abahleli entsangweni bayanuka intsangu. Kanjani thina sihleli kuye singanuki yena? Sangase ndingatsho bazalwane, thina kuhlaleni kwethu kuye siyanuka, sinuke yena. Sithi singathandazanga, sibe lelo thandaza, bantu uthi ndibone umkulu wefuku lakho, andikwazi noba atheka. Kanti kwenze njani? Ingxaki ufana noThixo, intertwined with God. Arise in the time with God. No matter sawuphuma ngaphandle kungabonakali arise, kubonakala uThixo hamba nawo. Ube nendaba ungabi, ube nengayo asifuna ukuma, but ungabi. Khumbula masasakufundiswa kube sokubalelwa. Ngaze ndaqala kazi uba ndandithanda ipati kodwa asiningi apha kwanovela Disemba. Ngelaa xesha ndandisengena apha kum bayathetha but ndiyahamba. Imisteyikhi yakho ukuthi xa bethetha umntu ufuna uba bathini ngawe. Bangaphi abantu abalimileyo ngohambe bekhangela ubana ngegama labantu bathini abantu ngawe. Bathi umfundisi uFrance upowerful kangakanani. Ngelaa xesha xa ndiphuma apha ndiphume ndinalaa ego yokuthi ndipowerful. Ndihambe ndiyokhangela abantu abathini ngam xa ndishumayela. Xa ndifika ndizawudibana unamba wrong. Athi hayi ndivile kuthetha ngobendele uwikhi nayo. Ingxaki yakho uye wayokhangela abantu zabo athekha izinto. And apho uzibona uwikhi sewumile phambi kwabantu ube wikhi. Yinto ivileyo. Kanti faith comes by what? By hearing. No matter is the word of God, no matter is what, but by hearing. Into ivileyo ujike ube yiyo. Into ivileyo wayithathena wayihlalisa kuthi ube yiyo. Babe kuthiwa ukrwada xa uphuma apha. Bathi abantu sivile kuhleka ukuthi indlela okrwada ngayo kodwa uyakhonza. Ihlala apha entloko loo nto uba ukrwada. Ujike uthi tyhini bayandikhana zobeka lapha phambili phaa phantsi. Laa nto ifike yangena apha kuwe yaphila kwavela ubukrwada. That is why noba sisenkonzweni sikushumayeze uba ujike ube yile nto sithetha ngayo. Xa sisithi mhlawumbi kulaa nyaka azange ayenze ngokwam njani. I declare and decree you will be blessed next week. Uthi cwaka. Xa uthe cwaka, your attitude says hallelujah. Your attitude says a lot about you. Sana kuthethwa ngezwi kaThixo. Ngoba sometimes into zakho ziyakwazi uba kulaa mntu ungamfuniyo but athi uyakhululeka ngomso. Wena abade athi omnye shawutani bazalwane haleluya ungathi umntana othiwa haleluya kuba kanti bakuzokhulula into zakho ngelalisi. Into uyivileyo ujika ube yiyo. Hayi bazalwane ndisenyani. Ilizwi lajika laba ngumntu. Kwathethwa likhona. Hayi bazalwane. The Spirit of God was hovering, meaning was interceding.